inah na silh le na ten, na cidamna, tua nihna kizep kipuahna, thumna ah i laih theih loh lunggimna, i nuntakna, i khut, i khe, i mai, i nak, i laih theih loh namte lungkhampih lo ding. Lina mi tawh kiteh lo lo ding inah ei le ei kiteh ding. Tua ciang inah ngana mi thupi na hih mah bang inah mi thupite kampau dingte bek mah pau lecin hoih ding. Tua ciang inah gukna ah maizum thei mi na hih leh, a kamtawm mi na hih leh, kamtam ding, mi ho masak sawm ding. Awle, KT channel pan inah mimal kim a thak inah muak i ngei le maw. Tuni inah nang a dinga thupi mahmah thu khat ci ni maw, thulu khat inah tua pen i telsiamna ding inah thuneu guk tawh gen ding hi hang maw. Le, i thulu ding bang a hiam ci inah a kidong hi lehang, i thulu tuni a i gen ding inah mi tampi tak i buaina, ahih kei leh mi tampi tak i theih ding a kilawm ci ni maw. I nuntakna a kisam pah lian, i zat ding a kisam pah lian hi inah, tua inah kimuan ngamna maw, confident, kimuan ngamna neih theihna ding. Mi lakah i pai ciang ahi zong inah ei mahmah pen koi dan inah kimuang thei ding i hiam? Kimuan ngamna ei le ei a koi ci dan inah kinei thei ding hiam? Cih tawh kisai hih video tawh gen ding i hih man inah, a patpan inah tawp dong na ngai lecin hoih mahmah ding hi. Subscribe, KT channel a pia nai lo na hih khak zenzen leh subscribe na na piaksak uh le maw. Inah i thu ah lutsuk pah le lo dia maw. Khatna, i theih ding inah ei hih i nuntakna ei tungah ei pen hoih ngiat ding maw. Ei tungah hoih ding. A kitel zaw inah gen lehang ki-it ding suak ve ni maw. Ei le ei pen ki-it ngiat ding. Inah mi pawlkhatte cianga pen mi khong va it mahmah inah va hih duldul uh ei ve. A hianga amau i nuntakna i et tak cianga lah ki-it khol lo mate. Dandan a gamta phangphang pian cih khong na om leuleu thei hi. Tua hi mah bang inah nambat khatna ei le ei kimuan ngamna i neih theihna ding inah ei ki-it ding, ei kihehpih ding, tua pen kisam mahmah. Tua hi inah ei i ki-it ciang, hih i pumpi i it ciang inah bang tawh kizom hiam cih leh puah kul ahi ve. Na sak gawp cih dan om thei lo. It ding, puah ding, zun ding maw, tua hih i body ci mai ni maw. Hih i nuntakna pen ei mahmah inah it ding inah puah ngiat ding. Tua ciang inah kiphat ding. Ei le ei zong pen khat veivei cianga kiphat luat pen hoih lo bek inah, nang pen limlang khaw kian dinah, hih pa pen mi maimai hi lo hi, mi thupi mahmah hi khawng kici se di e. Tua hi le pen nang le nang khat pen kimuanna khat nei ding hi te maw. Tua ciang inah thang nemsak thei mahmah khat inah bang hiam cih leh, na pianpih, na laih theih loh nam, tuate ngaihsun inah, ahih kei leh na hoih lohna lam maw, ngaihsun inah tua bekbek lungsim a koih den inah, mi lakah na pai ciang zong min pen a tua lungsim a puagai dinga, tuat na hih cianga mite nong pakta khol lo ding, mite inah bangbang sim khol lo ding ta maw cih lungsim nang neisa na hih cianga, tua hanga mi mai-ah na pau dih ciang, mi lakah thu na gen dih ciang inah na zakta inah nang le nang kimuan ngamna nei lo maw. Tua ciang inah ei pumpi it a kul mah bang inah nek le dawn ah zong kisam. Nek le dawn ah zong pen gentehna i cidamna ding, i cidamna dinga hoih lo van le na le nek theih, tep theih, muam theih, hih a tuamtuam khempeuh pen i paih ngam kisam ahi ve. Tua hi cianga mi a dinga hoih lo i cihte zong ei a dinga hoih lo hi. Pawlkhatte inah, pate pawlkhat inah a tate kiangah zu dawndawn kei ve vua, hoih lo hi ve cin, aman la dawndawn cih dana maw. Tua hi cianga tate dia deihsak het lo napi in aman la zang ciatciat mawk ahi cianga, ei pen a limlak i ve pate pen, i taten tua i nung hong zui ahi cia maw. Tua hi cianga ei hih dan pen i taten hong hih to ding ahi cianga, i deihsak kei le en zong i hih loh ding kisam ahi ve. Tua dan mah banga nek le dawn ah zong a hih theih nak a le i cidam theihna ding maw, i cidam theihna ding nek le dawn ah, dawn dingte ahi zong inah, nek dingte ahi zong inah maw. Tua ciang inah a hih theih le um maihna lam khawng zong, exercise mate, hih exer ci dia maw, tua dan khat zong la ding, tai ding, ciah kai ahi kei a le lam siau ding cihte ahi zong mate, lam siau zong Kawlpau hin cin a, lam tawn ding, lam pai ding maw. Tua dan inah ei le ei pen i cidam nadinga ki-it mahmah ding cih maw. I hih i body, i nuntakna hih i body pen it siam ding. Dam het kei inah, hi kheukhau inah, kun ngeungau thapai inah om lehang kimuan mahmahna cih bang om thei lo. I dam loh ciang hih khiukheu pian hong suak mawk ahi ciang maw. I ci a dam mah ciangin zong kimuanna om hi cih nambat khatna gen hang e. Nihna ah kizep kipuah zia. Kizep kipuah zia tawh kisai inah i lungsim pen thupi penpen ahih hangin i kizepna, i kipuah zia pen a hoih khat pen, a etlawm cin khat pen kisam ahi ve. Tua hi inah kizep kipuah zia pen puan a tam mante lei ni inah, bombi a tam mante teng ni cih dan lampang genpih kei ning in, na silh bangbang, na ten bangbang, na tungah a kibang khat peuhpeuh pen A tawm man le a tam man tawh kisai lo zaw in ah a siang ding thupi maw. Puan hoih lote ahi zongin a siang ding. A tawm man ahi zong second hand bek ahi zongin a na silh le zong siang limlim ding. Tua pen nang le nang kimuan ngamna na neih theih nading ahi ve. Na puan khawng kikek pian likliak henla nit cihtakin nin in ah, na ang khawng a Kawlgam lim khawng tuang kei henla nin lua kisa in maw. Vom pian ngemnguap henla tua laitak khawng in ah, na bombi khawng zong tua dan mah na butbul khawng a buan laka omna pana hong paikhia hi ding in ah. Tua dan bang hileh mi mai a thu gen ding va ding lecin, tua zah piang nuam lo ding ahi ve. Min hong muh dan ding pen nang le na kithei pah na hi ciang maw. Tua hi cianga kizep kipuah dan pen kisai mahmah hi. Mi picing khat i hi a le, mi thupi khat i hi a le cin ni maw. Kizep kipuah dan pen siam ding. Tua ciangin ah i puansilh bangbang pen bangbang ahi zong a tom a sau ahi zongin ah phamawh kei ci mai ni. In ah siang limlim ding. Tua ciangin ah ei tawh kituak maw kituak lo thei ding. In ah, gentehna in ah papi khat in tulai khangthakte i deihdan puan le bombite khong teng le kilawm gai lo ding mate. Tua dan ahih cianga ei tawh kituak, ei i sana le bang tawh kilawm, i toma le bang tawh kilawm maw tawh, ei tawh kituak pen en thei ding. Tua ciangin ah puan khong i silh ciangin ah mite dongdong lo ding. Min bang dan ang ci tam maw cih khong ngaihsunsun lo ding maw. Mi hoihsak dandan a na om leh, mi i cih bel tam cih taka tam ahih cianga pawlkhat in hoih hong sa hi bek dingin a dang tampi ta hoih hong sa tuan lo ding. Tua ciang nang mahmah in zong hoih kisa lo ding. Na hih ciang na lungkim thei lo ding. Tua pana kimuan ngamna om thei lo ding. Tua ciang nang le nang mahmah pen kimuan ngamna nei lecin hih ka silh pen kei tawh kilawm penpen ing, hoih penpen hi cih maw tawh. Tua kimuan ngamna pen nang nei sitset dingin ah tua tungtawn pan hi le pen na paipaina pen min zong a hoih mah dana hong mu dana na lungsim ah om ahih cianga na puan khat a kikek, na lenuai khat a kikek khat tawh na vah cianga mi khempeuh a mu dan sa in ah na selsel dana tua dan pen nuam lo maw. Kimuan taktak nam thei lo. Tua hi tak cianga kimuanna i neih theihna dingin ah i kizepna i kipuah ziate, tua ciangin ah mite kampau mite in tua pa puansilh san se le vom se le kang se le cih dan hong cih ding khong patauh ding hi peuhmah lo. Mi i cih pen a tam lua hi in, mi pawlkhat in ah hoih kei tak ei hong cih phial le zong hoih tak ei hong cih mah na om ding hi lele maw. Tua sungah bang thupi, nang hoih na sak ahi ding pen tua pen nakpi taka thupi. Nang i nuntak zia na body tawh kituak a bombi palh zelzal, bombi a palh liahluahte teng ding maw, jean pen teng ding maw, puanten tawh vak ding maw, nang i hoihsak khat pen tua pen nakpi takin ah a thupi hi. In ah kong gen theih tha kong piang nop in ah bangbang na tenga bangbang na silh zongin ah siang limlim ding, tua hi le pen hoih limlim hi maw. Tua ciangin a thumna ah, a kilaih thei lo namte, mihing hihna sungah i kilaih theih loh nam om ai ve mate. I kilaih theih loh namte pen buaipih lo lo ding. I buaipih ta zonga tuate pen en ei thu a laih theih hi nawn lo hi ven mataw. Ei thu a i laih theih nam hi lo ahih cianga tua thute pen buaipih lo lo ding. Gentehna in i laih theih lohte bangte hi ding. Na san luatna pen nang le nanga sang zeza mah singe cia na kineu muh khak ding tua pen dahhuai maw. Tuate khong kei bel mi lak a pai le zong sang phadeuh, ka tuam dang phadeuh in ci khong, tuate khong ngaihsutsut ding hi lo. Tua ciang na tom le zong, na tom le zong, tua na tomna pen kisuanna nei lo ding. Pai phiauphiau lel ding, dak phiauphiau lel ding ci dan maw. Tua pen kisuanna nei lo ding. Tua ciangin ah mite na hih ciangin ah ngo hiuhiau thei napi in ah nang ciangah lah vom pian bikbek na hih ciangah tua khong, na mai khong mite mai khong na et ciangah zol dikdek napi in nang mai ciangah phok liat luap cih khong, tuate pen nang le nanga tu le tua na laih theih gawp ziau nam hi tuan lo ahih ciangah tuate ah lungkham masa lo ding maw. Tua ciangin mite a thau hoih in nang ciangah lah thau phikphuk ci diam aw, nang le nang mahmah zong thau kisa. Tua hi kei leh gawng kisa lua. Mite hoih napi in kei bel gawng gepgap ing ci. Nang le nanga kimu niam mata kineu et pah malam, lungkiat nading lampang bekbek ah lungsim la maw. Tua ciangin ah mite cianga a paipaina uh lawm nei mengmeng, kam tam in ah kei bel lawm zong nei thei lo, ka kam tawm lua in ah cih khong. Tua hi kei leh mite pen pau melmel lo napi in min zahtak bawl zaw in ah kei bel ka kam tam lua mahmah ve aw, bang ci ka hiam cih khong. Nang i khel theih nam om dingin, ahi zong nang i khel theih loh namte tawh lungkham kei in, kilunghimawhsak kei in cih maw. Tua pen tuni in ah a thakin ah nang le nang lungkim inla, kihisak, kiphasak, mi ho zawh loh kha om kei ding cihna hi lo in ah, nang le nang pen na teikha pen theng thei dingin ah, hoihtaka mite i ho ngam loh zah dong lah ahi lo, mite i nopneh luat zah dong dia lah ahi lo khat a pen na om siam ding pen nakpi takin ah thupi ahih manin ah, tua hangin ah nang sung panin ah na cin loh, na cing lo na kisaknate maw, tuate ngaihsun lo ding. Mi hoih na sak mahmah khat zongin maw, Ama i nuntakna sungah ka khepi mahmah, ka khut mahmah, ka cin mahmah a na ci mah na hi lele. Tua hi cianga tuate pen nang ama lungsim na muh loh manin amah zong pen tua a sungah om lel hi. Tua hi ciang ka vek khempeuh hoih gai ing kici lel ding maw. Tua pen kisam hoih gai ing e, kei bek hi dan lian, ka thau dan zong hoih bek lian, ci dana na lungsimah kikoih siam lecin nang i sungah bangci a hangsanna pen hong om ding hi maw. Tua ciangin ah lina ah mi tawh kiteh kei in, mi tawh kitehteh lo ding, nang le nang kiteh in, i zaw hi ve. Mi tawh i kiteh cianga hauhna lampang hi leh la ei sang hau zaw om den ding. Tua ciangin ah pilna lampang hi leh zong ei sanga pil zaw honpi khat om ding. Melhoih lamin gen leng zong melhoih zaw pen ei sanga hoih zaw mi tampi tak mah om ding. Tua ciang mi tawh na kitehteh a leh nang sanga hoih zawte, hau zawte, pil zawte na et leh bel nang pen bangmah lo mai kisa ding na hih cianga na tha nem mahmah ding ahi ve. Ahi hangin ah tuni in ah nang na dinmun na kiteh veve ding leh pen nang le nang kiteh in. Nungkum in ah kei koi ciang ka dinmun, tukum pen sen nei zaw deuh in ka paito hiam? Nungkum in puan khawng a siang mel lo silh ngei khat ka hih leh tukum pen puan siang ka silh hiam? Nungkum in zu le sa tawh kidiah in ah a pheng gamtat mahmah tu in ah sianthona tawh kidim ta ing ci ei zong. Tua dana nang le nang nungkum a a paisa thu na nuntak ziate ngaihsun inla, tukum a dingin ah a hoih lo na sakte pai lecin tua pen nang a dia khantohna hi zaw hi ve. Kiteh veve a maw. Mi tawh na kiteh khempeuh nak leh, na kiteh limlim nak leh nang a dingin ah hoihna sangin ah siatna hong tung zaw ding. Nang le nang kiteh ding, nungkum a le tukum a maw. Tua nang i nuntak zia pen hoih tak ki-en lecin tua pen khantohna hi penpen hi ci maw. Kha ei le ei kimuan nading lam a gen ih cianga tua tawh a gen hi hang. Tua ciangin ah ngana ah mi thupi khat na hihna kidawksak in. Mi thupi hing, Pasian tanu, Pasian tapa hing na kicih theih den ding pen thupi in ah, tua na kicih theih denna sungah mi thupi na hihna pen koi danin na kidawksak thei ding na hiam cih leh, mihing pen ei thu khawng kimang damdam di, i thu thu a mi gamta zaizai di khawng hi leh nuam a kisa pongmawk di tawh kibang ahi ve. Ahi hang tua dan zong na hi khin lo in ah, kei pen mi thupi khat ka hih ciangin ah ci dingin, gentehna in ah tutphah tungah a tu tutphah thum bek om dingin ah, no nang tawh mi thum tu khin ding. Nang sanga upa zaw, kum tam zaw, teek zaw khat hong pai ciang tua pen awn ngam lecin na thupitna khat hong kidawk ding maw. E, kei pen mi hehpih thei pa hi ngei, a thupi khat hi ngei, hih nih a tu laiten zong thupi hong sa in ci, cih dan na lungsim hong om ding. Tua ciangin ah khangual ban lo, a tuamtuam maw, mit lam ahi zong, khe lam ahi zong, khut lam ahi zong, khangual ban lo, huhna ngena lamkim a tu khawng a om zenzen leh, na neih le neih loh thu khat a hih theih nak leh a tawm a tam ci lo dingin ah khen zo lecin, mi thupi khat na hihna pen tua teng panin zong, e, kei pen mi gentheite a huh zo pa hi ngei, mi thupi khat hi ngei kei. Kei mi thupi mahmah khat in ah hih ka paisan ding pen piang lo hi cih dan a mate, nang i lungsim sungah bawl dingin tua dan a sem ding. Tua hi leh nang pen tua ciangin ah khat gen lai pak le hang, thu na gen ciang, kam na pau ciang, mi tawh na kiho ciang, nang pen mi thupi na hihna kithei den ding. Tua hi leh nang i mi thupi khat i kampau ding a kilawm lo, mi gensiatna, mi hoih lohna gente khawng pen gen lo pah ding, a hoih lam vive gen pah ding maw. Tua leh mite in thupi hong sa ding. Tua zong pen kisam mahmah maw. Tua hi cianga mi thupi khat na hihna pen kiphawk ding, zong kilangsak zel ding, a hiang kihihsakna le kithuneihsakna lama zang lo ding maw. Tua ciangin a tawpna ah maizumnate pelh in, pawlkhatte pen a tamzaw phial ci ni, a kimuang zo lote pen a maizum phadeuhte ahi ve. Maizum den kei uh ahih cianga pau ding, pau ngam lo, gen ding, gen ngam lo in ah, a lungsim in thei napi in a dintohpih ding, a genkhiat ding cianga gen ngam lo. Sangkah bang hileh, siate in ama na gen khit ciang, dena ka ngaihsutsut hi mai ven tua, ci kik seisai mate. Tua pen amah le amah kimuang ngam lo maw, amah le amah kizumpih hi. Tua hi cianga kamtawm nam bang na hih leh tua dan hong hi nuam hamtang ding hi. Ahi zongin ah, mi pen kamtawm nam na hih leh na hanciam dingin ah, ho masak sawm ding. Mi pen na ho masak sawm ngiat aw. Gentehna in ah, na ho dan ding na theih kei leh zong, na kitheihpih loh bang ahih leh, lawm nai bangzah sat ei ta khawng cih bek ahi zong, tua dan a ho masa limlim ding. Nang koi a pai ding, bang vai om a hiam maw taw, kua teng om cih dan ahi zongin ah, nang pen mi a pau masa, a ho masa pang sawm den lecin, tua ama i hong pau kik tungtawn a na ho ding pen hong om den ding hi. A hiang nang la ho sawm lo, kun didu, ngawng khong kunsak in ah, liang khong langkhat khong ngiamsak zaw, ahih kei leh bangcia thanem taka om dan khong na om didu le pen nang le nang kimuan ngamna pen nei thei mahmah lo ding hi teh. Tua mah bangin ah tuni in ah i subject pi, i thulu gawngsin in ah bang hiam cih leh kimuan ngamna neih theihna ding ahih mah bangin ah na kimuan ngam nading, nuam tak le maitai taka mi lakah pak iau iau awm dawk pian a na pai theihna dingin ah nang le nang kimuan ngamna kisam a, tua na kimuan ngamna dingin ah na silh le na ten, na cidamna tua pen le a tuamtuamte hih na body pen na it siam kul ding hi cih tawh gen hang. Nihna kizep kipuahna gen hang a, thumna ah i laih theih loh lunggimna, i nuntakna, i khut, i khe, i mai, i nak, i laih theih loh namte lungkhampih lo ding. Lina mi tawh kiteh lo lo dingin ah ei le ei kiteh ding. Tua ciangin ah ngana mi thupi na hih mah bangin ah mi thupite kampau dingte bek mah pau lecin hoih ding. Tua ciangin ah gukna ah maizum thei mi na hih leh, a kam tawm mi na hih leh, kam tam ding, mi ho masak sawm ding, pi aw pu aw ci masa ding. Tua hi leh mite i kampauna na dawn kik loh a phamawh tong hi ding ahih manin ah na kam zong them bang hong tam zaw deuh ding ci ni maw. Tua mah bangin ah mi lakah na pai ciangin zong na kimuang ding a, nang le nang kimuan ngamna na nei ding hi cih tuni in ah a thak, thuthak liklek tawh a thakin ah a kihanthawn hi hang ei. Topa'n a zangsiam dingin a thakin thupha hong pia ta hen.